Hora samanginang pajupang musik di programon, ima program ibadah pertaniangan, tu tanggal sia Agustus 2026, minggu pasat puluhon dung Trinitatis. Turpun ija mitata, dia nak sian kitab Psalmen ono puluh dua, mamuka sian sada tolas soe 5. Di bagasan topik ni minggu, pos marohamuna unak kamu mabiar, tenanglah jangan takut. Turpun ija mita, dohot file word, boy mata berang di kolom deskripsi, sonon ma penjelasan di khotbah. Raja David dona manuraton Psalmenon. Dan pola takas taboto aharo bosirna ubayna di suraton Raja David Psalmenon. Apakah Raja Daud sedang dalam rasa takut atau sedang memuji-muji Tuhan? Halaina takas taboto di masa nguluni Raja David godang do halak nanaing mangago hosana. Dan hulan sin akka alona ale do akka jolma na di humaliangna naing pamacon di bana. Na perjolo Raja Saul ujud na gabi parhobas dope si David di bagasan harajoni Raja Saul. Manang pingi-pingi hali nang dihujur di bana si David asa mate. Jala heado di tong si bana jolma tu jabuni si David lahu pamacon di bana. Jala leleng do diburu si Saul si David on di padang gurun. Na paduahon si Doeg hala Edom. Di paboi bana tu si Saul di Noab do martabuni si David ninna. Jala di paboi bana naung diurupi panurirang Ahimelek ibana. Ujungna di tong Raja Saul masih Doekon laho pamatehon 85 panurirang na adong di Noab. Termasuk masih Ahimelekon. Baru halak Zip di Papua Nasida inganan pertabunian ni si David di halongonan nisip di bagasan sada tombak. Hape halak sipon marga jehuda do nasida samarga ni si David dengan samarga na pedoho lau menggujapon di bana. Baru na papato siap salom anak nasad diri di pamasa siap salom ma kudeta atau merebut tahta secara paksa. Jala diangkat ibana ma diri nasad diri gabe raja. Ala holong ni roni si David tu yanakon na gabe lau do si David sinah raja oni. Di paso bibana ma siap salom gabe raja. Hape na buhay do dialo ibana hiyan si Absalomon. Alay, dang pos dope rohani si Absalomon, molo holan ngabe raja ibana, nang dope ditahi ibana pamatehon bapak nasad diri. Dilele ibana marombongan ni bapak non, na martabudi di halongonan. Hape las mati ma ibana di tangan ni si Yoab, salah satu prajurit kepercayaan Raja David. Baru na palimahon si Ahitofel, penasihat utama si David. Dung gabe raja si Absalom, jaladung lau Raja David sinah raja oni, gabe tu Raja Absalom do dipauduk ibana dirina. Dia mengabdi kepada raja baru yang merebut tahta dari David secara tidak sah atau secara paksa. Alai dang leleng disadari bana mah ngasalah hape nang binahin ibana. Seharusnya dia tetap mengabdi kepada Daud. Ujungna mana ke ibana bunuh diri. Nah, jadi sian pengalaman hidup si Sonon mah bahwa Daud terlalu sering dihianati oleh orang-orang terdekatnya. Gabe do ibana mah dang arong jol maun na boy gabi haposan. Tu di batas samping do marhu raja rohaku. Hanya dekat Allah saja aku tenang. Daripadanya lah keselamatanku ini bana. Kata hanya di sini menunjukkan bahwa Daud tidak membagi kepercayaannya kepada orang-orang lain atau hal-hal lain. Dia tidak menggantungkan harapannya kepada kekayaan, kekuatan militer, atau kepada kepintarannya sendiri sebagai seorang raja. Amanginang mudang do halak na mangaluli hasonangan di parangulonon. Hepeng, harta, jabatan, habisuhon, popularitas memang membantu doi di parangulonon. Tapi itu semua tidak bisa memberikan kesenangan sejati. Buktina saya gudang dope jolma nungah hipas berengon nguluna aleh holanda marsak. Saya adong nama bahendak sonang pikiranna. Hanya Tuhan sajalah yang mampu memberikan ketenangan sejati dimanapun dan bagaimanapun situasinya. Ayat tolu adong do tolu hal nadi do Raja David di etodon. Partano batoan, hatuaon, haporusan, gunung batu, keselamatan, dan kota benteng. Partano batoan lapatanna inganan nahot na sohumordit, pijakan yang kokoh dan tidak goyah. Hatuaon nomor tudu-tudu mau tu debata naga besi paluan ibana. Haporusan manang gunung batu menggambarkan benteng perlindungan yang aman dari serangan musuh. Lapatana amanginang dang didok si David naso adong persoalan di ngununa. Alai di didok ibana dang pola sadia humor ditau. Jika Anda bersandar pada gunung batu atau benteng, maka Anda tidak akan goyah dan tidak mudah dihempaskan karena pegangan Anda kokoh. Gudang pe persoalan ale togu ma ibana jongjong aymar pangusade do ibana tu debata nagabe partano batona nagabe benteng pertahanan na. Jadi beriman bukan berarti bebas dari persoalan, tapi beriman artinya kita tetap teguh berdiri karena ada Tuhan yang menopang kita. Ayat 4, sadia delengod do hamu martohap do sahada bawa. Disungguli si David maka alona aka musuna nanang madabuh ibana. Di gobor ibana madirina tersongon dor pina jomba atau dinding yang miring. Dohot parik na martopas, tembok yang moroboh. Sianon dipaingok mamu sehita.
Jol mana meraposea tu di bata, mereka tidak kebal terhadap penderitaan. Naboi dotong marsikor pangulani halak na persea. Mengikut Tuhan tidak berarti hidup akan selalu mudah, namun Tuhan tidak pernah meninggalkan bangsanya ketika mereka sedang menghadapi ancaman. Ayat 5, saya martup-tupi na sida naing manggojar hon nibana sian hati bulon na. Dison di papatar si David ma parangin ya kamusuna. Mereka ini hanya bermaksud menghempaskanmu dari tempat yang tinggi. Idaon hirana patut dijolo, alay sa martahi-tahi jahat dipuri. Mamasu-masu iya pamangan na, HP maburay do iyang gorohana sila di bagasan di nebana. On ma realitas kehidupan di zaman sonari. Dang sude dengan nibai na ubot perlu tai memang benar-benar peduli. Idaon hirana burju, HP dipuri mekel dona sida, mangida kondisi manang kira ningulu niba. Nasipa satu nijami dari sona manginang, ketenangan sejati berasal dari Tuhan, bukan dari keadaan atau dari orang-orang. Dang adong na boy menjamin ngolo ni jolmai di Portibion, boy bebas yan aka persoalan. Sudah do jolma menghadapi persoalan. Dunia tidak dapat menjamin hidup Anda tanpa masalah. Tapi Allah menjanjikan penyertaannya dalam hidup kita. Raja David managabe contohna. Godang halak martai tahija naing manusai ngoluna. Sian mulai na poso bulung do peibana, saat tunagabe raja peibana, dang marnaha bisa kajol mana naing manusai ngoluna. Alay taidama panidangion nibana. Debatado hapo rusakku di nebana. Daud sadar dia boleh berdiri saat ini. Itu semua bukan karena kecerdasannya, bukan karena kekuatan militer yang dia punya, bukan juga karena kebesaran namanya sebagai seorang raja, tapi karena ada Allah yang selalu menyertai dalam setiap ragam kehidupannya. Ido makana di goari jol madosi dapiton raja nasai martangiang. Dia tidak pernah lupa mengucap syukur kepada Tuhan, sebab dia tahu tanpa Tuhan yang menyertai hidupnya, dia tidak akan bisa bertahan. Jadi manginang debata nama dongane si David napalo ni bana sian ragam nia kaparmaraan di nguluna. Ido tong debata nama munumuduhun nguluta sonari. Allah yang melindungi Raja David adalah Allah yang sama yang kita sembah sekarang. Allah ni manangah pena masa di ngulumuna tu debata ma pasah tamu akapar kelemuna. Iba nama jaga hita, iba nama gabe partano batwata. Didok Yesus di Yohanes 10 ayat 27. Dame na hutinggal ho dihamu, dame na diau, ido na huleo tuhamu. Dak songon pangalehon ni Portibion pangalehokku, unang mabossa jala unang mabir rohamuna, janganlah gelisah dan gentar hatimu, ada Tuhan yang menyertaimu. Amin. Imajo na boy huta bawak kami, mudah-mudahan maun boy mangurupi kadongan, di nalau pangaradihon jamita tu pertangyangan di mingguon. Moliate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.